Jabdewōt kein ej juon iien eo aiboojoj wōt. Kōmij jar kōn rikaki ro reḷḷap rej ṃakūtjej bukwōn ñan bukwōn. Ejjab ilo naan in wōt aṃ kōn kwe Irooj. Rikaki rein aṃ ilo jukjuk pād in, tikōn rein, armej rein aṃ. Kōmij aje waj kōm kōn kōkāāl kōm āinwōt an rainin kāāl Irooj. Aje waj iien in, kwōn pād ilo iien in. Service in aṃ ilo raelep in. ke eṃōj an itok im bōk joñak eo jān ṃōrro, eṃōj an itok im bōk eñtaan ko arro, kōjro naaj kar eñtaan kaki. Ro ej ilọk mejān, ej ba ededeḷọk. Im jej jeraaṃṃan rainin. Eo me ej ba letok. Eṃṃan jān al kaṇ ṇe, o jen kautiej, o jen kautiej. Kōjeañ ṃōk kautiej Anij in ad. Jen kautiej, lukkuun kautiej. Anij eo in jen kautiej. Emaroñ juon eṃṃan eo ebōd, Anij eo in. Anij eo in. 142 aḷin nōbar. Jen al ñan al ṇe ej ba, jenaaj lo beam eo. Āinwōt ke rainin ej jerbal kiiō. Im jej lo rainin. Kar ba ejjañin al ṇe, jenaaj lo kiiñ eo. Jenaaj lo. Koṃ ṃōṇōṇō ke lo kiiñ eo aṃ? Kiiñ in mour. Eñin. Ñe elōñ nañinmej, elōñ jabdewōt, ekwe eḷap nōbar eo aṃ. Hallelujah. Eo, koṃ ej bwe eṃōj an lo wiik eo. Im iban bōk, jenaaj itok wōt ñan kapeḷḷọk in program in, jenaaj wanlaḷḷọk wōt. Jenaaj itok ñan ad aini men in joortak ko ad. Koba men in aini ko ad, eṃōj an ej kaalikkar. Ijeḷā ke kiiñ in ad, ejeḷā jen ej joortak. Amen. Eṃṃan bro. Eba bro eo ilañ eo. Rainin, rainin. Ilo Sunday. Bwe eṃōj an jerkakpeje kiiñ eo. Amen. Eṃōj an jerkakpeje kiiñ eo. Eo ej jeṃḷọk jaar pād ilo Jitḷọk, jaar pād ilo Jitḷọk Būroṃōj. Rainin jej lōñ im eṃōj an jerkakpeje. Eṃōj an jerkakpeje kōn juon mour ekāāl. Bar kaṃṃoolol Anij. Ilo rainin. Ṃōj kar wanlaḷtak wōt im ḷōmṇak men in leḷọk ko ad, men in aikuj ko ad, men in aikuj kautiej. Ren tōtōl in ñe ekar tok. Bar rej jeṇe kiiō kōn men in leḷọk ko ad, men in aikuj ko ad. Jen bar wōj kaalikkar. Anij eo ejeḷā. Ej kile kile. ṃaan eo ilo ālikin rainin. Im jemaroñ ke jutak ñan ad kautiej e. Eo in enaaj bōktok naan eo an Anij ilo ālikin rainin. Eo jenaaj ṃōñā ilo Jetōb. Naan kautiej. Hallelujah. Rainin ej raan in anjọ. Amen. Ejjab raan in būroṃōj, ejjab raan in kōḷmānḷọkjeṇ in men ko rej waḷọk. Ak raan in anjọ. Raan eo Jisōs ear ba, koṃij ewi aṃ kajoor, koṃij ewi aṃ keememej. Naan kaṃṃoolol Anij rainin. Im ej bōktok ñan kōj juon mejatoto eṃṃan ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake iien in. Anij ear kaalikkar anjọ ñan kōj. Ej bōktok mejatoto in ad wōj. Ettōñ, ṃōṇōṇō, lañlōñ kōn mour kein ad. Ejako ad bar jojoḷāār. Naan kile ro jidikōn, jema ḷọk. Kōn eklejia ko an Dominican. Iuṃwin karōk kab iuṃwin plan eo an Anij. Eñin naaj jerbal eo an bōktok ñan kōj rainin. Ej pād iuṃwin juon kapit an Anij ñan ro tōl kōj. Pād iuṃwin jabōn eḷḷā. Iien kile er kab kile Anij ṃokta. Iar lōñ men kein, kile aolep jibboñ rainin. Tikōn im aolep mama, baba, bubu, jiṃṃa, jān eo ej ñan eo rūtto. Jiṃṃa bwe eo ej Happy Easter ñan aolep. Amen. Eo ej ñan eo rūtto, ettōñ ri ḷọk ñan im ba, Happy Easter. High five. Happy Easter. Amen. Amen. Kwōḷak men ij high five, ij kwaḷọk kōn sign in ṃōṇōṇō. Amen. Sign in ippān eo, juon bro. Amen. Jen jeḷā. Jema, koṃṃool kōn rainin. Koṃṃool kōn ankilaṃ. Koṃṃool bar kōḷmānḷọkjeṇ kōm ilo juon jibboñ Sunday eo ilo pepe eo aṃ bwe kōmin itok jān kapijuknen eo aṃ. Koba ippān doon ñan celebrate anjọ eo, Irooj bar anjọ kake taujin iiō ko remootḷọk. Āinwōt aṃ ṃōṇōṇō, kaṃṃoolol eok kōn iien in ilo aṃ koba ḷọk ippān ro otemjej rej koba ḷọk jikin jar ko kajjojo. Ñan aṃ ememek tok juon wōt iien kwaar anjọ. Anjọ eo ej jān bōjrak ñan rainin. Jān tōre eo kwaar anjọ ilo mej jān mej, kōmij barāinwōt bōk ñan rainin. Koṃṃool kōn naan ko aṃ rej jiroñ kōm im kwaḷọk im kaḷalem im wāween aṃ itok ñan eok. Jema, koṃṃool. Jān būruōm kōm naan itok im kōttāik kōm bar juon alen. Karreoik kōm. Kwōn bar kabwilōñlōñ im aorōk ioon. Bwe en kuṇaaṃ wāween ñan jutak eo kuṇaan bwe kōmin jutaki. Jutak ippaṃ eo kwōj jutaki. Ñan kōjjopelpel juon plan in anjọ. Hallelujah. Jema, ña ij kōjerbal eok. Kōjerbal eok. Kwaḷọk men ko rettino aṃ ilo naan kein aṃ. Kōṃṃan bwe in dikḷọk kwōn ḷọk. Ña in zero, ña kwōn ḷọk. Jeḷāḷọkjeṇ ko aṃ make ren ṃōtḷọk. Im aṃ rekatakin Jetōb Kwōjarjar koṃṃool, kwōpād ijin. Kwōpād ijin. Hallelujah. Hallelujah. Ej pād ijin. Inaaj pād. Hallelujah. Nōbar Jisōs. Inaaj ṃōk, inaaj. Ilo pād ilo juon naan eṃṃan jān naan kein an. 1 eoon ñan wōj. Ña ij jino meḷeḷe. Aetok ioon ñe enaaj jouj im kijenmej, amen, kōṇaan rainin. Raan in Jabōt, raan in jar, jān 12 awa lukkuun boñ ñan 12 awa lukkuun boñ in. An Anij rainin. Jen ba, ilo raan eo ṃokta ilo wiik, ke ej maroñ, Meri Magdalin ej itok ñan lemū eo im lo ejiṃaan epeḷḷọk jān lemū. Inaaj ettōr im itok ñan Saimon Piter im ro rūkaḷoor eo juon, Jisōs ej jabwe, im ba ñan er, raar bōkḷọk ro jān lemū eo im kōm jaje raar kiki e. Im Piter ej lo ro rūkaḷoor juon rej itok ñan lemū eo. Im ro rej jiṃor ettōr, ro rūkaḷoor eo juon ettōr jān Piter im ṃōjḷọk ñan lemū eo, ṃokta ñan lemū eo. Im ej jillọk im lo lowaan nuknuk ko, lowaan nuknuk linen ko repād. Ej jab deḷọñ lowaan. Im Piter ej itok ṃool im deḷọñ ilo nuknuk. ej aikuj in jeḷā ijeṇ ro remej. Innām ro rej ilọk ñan ṃweo iṃōn. Ak Meri ej jutak inepata iturin lōb eo im jañ. Ke ej jañ, ej jillọk ilo lōb eo im lo, im ej lo ruo enjeḷ rej kōṇak nuknuk eo. Ke Jisōs juon iaan, juon ijjab barāinwōt juon iṃōn ineen. Ijo ukok Jisōs ear pād ie. Im rej ba ñan e, Kōrā, etke kwōj jañ? Eba ñan er, Bwe raar bōktok Irooj, im ij jaje ijo raar likūt e. Im ke eṃōj an kōnono ej jutak im lo Jisōs, ej jutak. Im ejaje ej Jisōs. Jisōs eba ñan er, Kōrā, etke kwōj jañ? Wōn eo kwōj bōke? Eḷōmṇak in er kālōk im ba ñan e, Ḷeiō, eḷaññe kwaar bōkḷọk e jān ijin, kwōn kwaḷọk ñan eō ijo kwaar likūt e im inaaj bōkḷọk. Jisōs eba ñan e, Meri. Ej oktak im ba ñan e, Rabboni, oktan naan in, Rikaki. Jisōs eba ñan e, Kwōn jab uñūr eō, bwe ij jañin ilọk ṃanit ḷọk Jema. Ak kwōn ilọk ñan ro rej jaḷ im ba ñan er, Ij wanlōñḷọk ñan Jema im ñan Jememi, im aō Anij im ami Anij. Meri ṃañḷọk im ba ñan er, Iar lo Irooj, im ekōjkan aer kōnono men kein ñan e. Innām raan eo ke ej oktak, raan eo ṃokta ilo wiik, elilōk aō kōjām ijo ri-kwaḷọk ro rej pād ie, bwe ren mijak ri-Ju ro. Jisōs ej itok im jutak ioḷapād im ba ñan er, Aenōṃṃan ñan koṃ. Meri Magdalin ej itok im ba ñan ri-kwaḷọk ro, Iar lo Irooj. Im ekōjkan aer kōnono men kein ñan e. Iwōj ñan 23. Eba, innām Jisōs eba ñan er, Aenōṃṃan ñan koṃ. Āinwōt Jema ear jilkinḷọk eō, āindein ij jilkinḷọk koṃ. Ke eṃōj an ba men in, ej uuk ioer im ba ñan er, Koṃwin bōk Jetōb Kwōjarjar. Jerbal ko an jerbal eo koṃij juḷọki renaaj jako. Ak jerọwiwi ko an jerbal eo koṃij kami renaaj jako. Bwebwenato rej jiroñ e, ālikin debwāāl in Jisōs, raar bōkḷọk im kōdōñ ilo juon lōb. Kōdōñḷọk juon ej iṃaan ñan e. Ak ilo raan eo ṃokta ilo wiik, Meri Magdalin raar ilọk ñan lōb eo. Magdalin ear itok ilo ej iṃaan eo. Epeḷḷọk jān lōb eo. Im ej ettōr im āñintok Piter, Saimon Piter, im ro rūkaḷoor im kōnnaan er jako men eo ear. Eba ro rūkaḷoor rej ba ñan e, ñan, rej jab ba ñan ṃweo ālikin aer roñjake ta eo me Magdalin ear jiroñ. Rej jab ḷaak im pād ilowaan ṃōko iṃōn rej mijak. Ak Meri ear jutak wōt iturin lōb in. Im ej jañ im jillọk im lo ilo lōb eo. Ej lo ruo enjeḷ, enjeḷ Baibōḷ in, bwebwenato in jiroñ e. Rej kōṇaan nuknuk, rej jijet juon i bōran im juon ineen ukok in Jisōs ke ej pād ijo ear pād ie. Rej ba ñan e, Kōrā, etke kwōj jañ? Amen. Enjeḷ rein rej kajjitōk ippān Meri, etke kwōj jañ? Ejjab raan in jañ in. Raan in jañ. Raar kajjitōk, etke kwōj aō jañ? Ak ippān Meri, kōnke ejjab lo Jisōs ilo an lōb in, ilo kōtmān eo an, epād ia? Ia raar bōkḷọk jiljino ñan e? Im ke ejjañin wōt eba ñan e, eba ñan e bwe raar bōkḷọk jiljino aō Irooj ñan ia? Ioon pād ie. Im ke eṃōj an kōnono āinwōt in, ej oktak im lok ilo Jisōs. Ejja būroṃōj wōt im jañ bwe ejjab ilo Jisōs. A eḷak oktak ḷọk, ilo Jisōs ak ejaje in Jisōs. Kōn kōrā men eo an Meri, Jisōs eṃōj an mej. Ejjeḷọk an kōrā men eo, enaaj ilo Jisōs ej jutak ie. Jisōs ej ba ñan e, ejja naan in wōt. Kōrā, eṃōj kwōj jañ. Amen. Eṃōj aṃ jañ. Wōn eo kwōj pukot e? Ej ḷōmṇak er kallik, ej ba ñan e, ḷeiō eo me kwaar bōkḷọk e jān ijin. Kwōn kwaḷọk ñan e ijo kwaar likūti e bwe en ilọk ñan e. Ak bwe inaaj bōkḷọk. Jisōs ej ba ñan e, Meri. Eḷak ba Meri, ewōr juon ainikien ej juon. An Meri eñjake. Ej juon an Meri roñjake an deḷọñ ilo lọjilñin. Ke ej ba Meri, aō kile, aō jeḷā ke Jisōs eo raar deḷọñe iuṃwin ju raan ej Meri. Ej oktak lik im ba ñan e Rabboni. Oktak naan in rūkaki in. Ña maroñ āinwōt kōḷmānḷọkjeṇ ñan kōn elōñ naan ko me raar jab record ilo Baibōḷ Meri emaroñ kar ba ilo wāween an oktak lik im ba ñan Jisōs. Lo Jisōs. Kōrā men in an juon armej ke emej, eṃōj, kwōn wanlōñe. Ak Meri kōrā men eo an, ke emej ear bōkḷọk Jisōs ñan juon jikin. Ak ke eroñ ainikien in, eṃōj ḷọk im jeḷā ke eñin Jisōs eo raar debwāāle. Amen. Ej jutak ippa kōnnaan. Eñin Meri, Meri. Ejeḷā kōn ainikien in. Ejja ainikien eo ear roñ. Ejja ainikien in. Ej eñin Meri, Meri. Ejeḷā. Eḷak ba Rabboni. Wōn naan in? Rūkaki. Jibal ear kwaar kijenmuur bwe ij jemān, ij jañin wanlōñḷọk ñan Jema. Kwōn ilọk ñan ro jeim im jatūm im ba ñan er, ij wanlōñḷọk ñan Jema. Lale. Ij wanlōñḷọk ñan Jema im Jememi. Amen. Im ñan aō Anij im ami Anij. Jisōs eṃōj an kobatok kōjro. Ej ba, Jememi, Jema im Jememi. Ami aō Anij im aō ami Anij. Bwe en jeḷā ke rainin epojak bwe en itok im pād ippād ñan mour ippād bwe jen eñin Jema, Jema ilañ. Jen Anij, eñin Anij Jemem ilañ. Meri ej ba ñan ro rūkaki, iar lo Irooj, im eo ke ikōṇaan kōnono men in ñan e. Ke ej jota, raan eo ṃokta lōñwōj ke kilōk kōjām, kwōlo, ro rej pād ie, rej remej ak rej juon. Rej kōrā in ear kwaḷọk kōj ilo jinoin tata. Eṃṃan, men eo eṃṃan ro remej ak rej juon. Kōrā in ro raar kōmmejaje kōrā Jisōs im ba kōm ar loe. Eṃōj an jerọwiwi. Im rej ba ñan ro rūkaki, Jisōs eṃṃan in jutak ioḷap er im ba ñan er, aenōṃṃan ñan koṃ. Amen. Ejjeḷọk liaakḷọk. Ejjeḷọk men ko rej pād rej maroñ in itok. Ebajeet, im Jisōs ej ba, waḷọk juon naan, aenōṃṃan ñan koṃ. Im ke eṃṃan kōrā in ej kwaḷọk pein, kwaḷọk pein im katōk ñan er, innām ro rej lōḷñọñ kar rej lo Irooj. Rej lōḷñọñ. Kōnke kōttōpar eo aer epād ilowaan pen. Amen. Kōttōpar eo aer ejeḷā. Ak kwaḷọk katōn, kwaḷọk kōnke kōn ri-laḷ ko ilo pein, ilo katōn, ri-laḷ ko ilo pein. Innām ñan er. Ej ṃokta ñan juon gospel, Rom 8:31-39. Hallelujah. 8 bok in Job, Rom, Rom 31 ñan 39, jujen kijen, jujen pād. Amen. Anij ej weaaktok ñan ippāer im pād ioḷapier. Jisōs ej pād ioḷapier im ba, aenōṃṃan ñan koṃ. Ke Paul ej quote ilo 31, ilo bok in Rom 8 ej ba, innām tōre ta jenaaj ba ñan men in? Amen. Elōñ naan Jisōs ej weaaktok ñan er, ej leḷọk juon naan in jiroñ ke aenōṃṃan ñan koṃ. Ekwe ro naan in, Paul ej quote ej ba, innām ta jenaaj ba? Eḷaññe Anij ej pād ippād, wōn enaaj juṃae kōj? Amen. Wōn enaaj maroñ juṃae kōj? Ke Jisōs ear anjọ, ear deḷọñ āne in raan jilkinbuñ, ear jerkakpeje im itok ñan ippān ro rūkaḷoran im ba ñan er, aenōṃṃan ñan koṃ. Jiroñ er. Im Paul ej kōrā men ro, 31 ej ba, innām ta jenaaj ba ñan men kein? Eḷaññe Anij ej pād ippād, wōn enaaj juṃae kōj? Eo ear jab dāpij Nejin wōt jān eoon an, ear ketak e kōn kōj otemjej. Ekwe enaaj bar ilo wūjleptok men otemjej ippān ñan kōj. Wōn naaj kinaaktok ro Anij ear kalōk er? Anij ear kowānōk er. Wōn naaj liaakḷọk Kraist Jisōs eo ear mej? Aet, eṃṃanḷọk ba eo ear jerkakpeje jān ro remej. Eo ej pād iaan bwijmaroñ ak iaan ṃool in Anij. Im eo ej barāinwōt akweḷap ñan kōj. Kōn kōj. Wōn naaj kōjepel kōj jān iọkwe an Kraist? Naaj eṃṃaan ke? Ak naaj jorrāān ke? Ak eṃṃaan? Ak matōrtōr? Ak ñūta? Ak keelwaan? Ak uwōta? Ak jeje? Āinwōt eṃōj jeje, kōn kwe rej ṃan kōm raan eo, raar watōk kōm āinwōt jiip ñan mej. 31 ej ba, jab ilo men in wōt, men kein otemjej eḷap ad anjọ kōn eo ear iọkwe kōj. Bwe ij ḷōmṇak ejjab mej ak mour, ejjab anjerañ ak jetōb ro, ejjab ṃool kiiō ak men ko kiiō ak men ko renaaj itok, ejjab kajoor ko, ejjab utiej ak ṃwilaḷ, ak jabdewōt bar juon men kōṃṃan enaaj maroñ in kōjepel kōj jān iọkwe an Anij eo ilo Kraist. Amen. Ālikin an Jisōs jerkakpeje jān ro remej, ej ba ilo leḷọk kajoor ñan ro relōñ. Leḷọk kajoor ñan e, jiroñ tok. Hallelujah. Ij ba wōn ej Anij in pād. Jisōs ej ba ña ij Jema im Jememi, aō Anij im ami Anij. Bwe en kalikkar ke Anij ej pād ippān. Ālikin anjọ eo an Jisōs im ālikin an Jisōs jerkakpeje, ear itok ñan kōj. Rainin ej pād ilo kwe. Ej pād ilo ña. Jisōs ilo ña. Jisōs ilo kwe. Wōn ej kōjepel eo an Kraist? Naan in, naan in make. Enaaj juon, eh? Aolepen men kein Paul ej ba, ejjeḷọk juon iaan men kein renaaj maroñ in kōjepel eō jān iọkwe an Anij. Ekwe jet, ear naan bwe kōj ro anjọ. Amen. Ear naan bwe kwe juon rianjọ, ña juon rianjọ. Ikōṇaan lukkuun naan in anjọ. Oomej eo aṃ anjọ. Oomej eo aṃ keememej. Ejjeḷọk aṃ maroñ mej dāpij Jisōs. Devil ear kōṃṃan eṃṃan Jisōs im ke ej dāpij im mej im rej kalliṃur ear ba, o, iwin, iwin. Ear ḷōmṇak bwe kōttōpar eo an ej eo. Ear jaje Jisōs ejjeḷọk men in juon. Ilo bok in Piter, Piter ej ba ear wanlaḷ ñan e. Ear wanlaḷ ñan e im bōk kii eo in lañ. Kii eo Anij ear kōjeañ leḷọk ñan im imaat raar luuji, ear wanlaḷ ñan e. Im wanlaḷ ñan Piter, ij lewōj kii eo ñan eok. Amen. Piter, ij lewōj kii eo ñan eok. Men eo kwōj karōk laḷ, erōk laḷ. Ebar, jerọwiwi arro, kwōj juḷọk in jako. Oye, im ñan letok kii. Jerọwiwi arro, kwōj jab juḷọk in jako. Hallelujah. Jon Gospel 14:13 ej ba, ejjeḷọk iọkwe eḷap ippān armej ñe leḷọk an mour kōn ro jeran. Iọkwe in an Jisōs. Kōn an iọkwe kōj. Im kōn an kōṃṃan bwe jen maroñ lo juon mour eṃṃan. Ear leḷọk an mour kōn kwe im ña. Iar juon ri jerọwiwi. Iar juon ri jerọwiwi. Iar juon ri kōṃṃan jorrāān iṃaan men. Ak kōn iọkwe in, bwe jerọwiwi eṃōj juḷọk ilañ. Eṃōj juḷọk ilañ. Amen. Luk 24:14 ñan 45. Ej ba, 24 bok in Luk. Ālikin Jisōs ej jerọwiwi ilo ñan Jerusalem maroñ rọọl. Amen. Im ba ñan er, naan kein, naan ko iar kōnono ñan koṃ ke iar pād ippemi. Bwe eṃṃan ren jejjet men ko otemjej. Bwe men ko ear jet ilo kien Moses, im ilo ri-kanaan ro, im ilo Sam ko kōn e, innām ej kōpeḷḷọk aer wōṇāān bwe ren lo jeje ko. Amen. Im ba ñan er, āindein ad je bwe ri-Kraist enaaj eñtaan im jerọwiwi jān ro remej ilo raan kein kajiṃwe. Amen. Im ej ba, im ba, Im enaaj kwaḷọk im ukeḷọk im joḷọk jeḷā ko Anij ilo etan ṃanit eo an otemjej. Jino jān jeḷā. Kiiō ej ba, im koṃ. Aolep ba ña. Im koṃ rekōnnaan kōn men kein. Anij ekōṇaan, Jisōs ekōṇaan kwaḷọk juon naan jeṇe ke ālikin jerakrōk eo an, kwōn kōnnaan kake. Kwōn kōmmejeje kake. Kwōn kōmmejejeki ke Jisōs ear mej im jerọwiwi jān otemjej im bōktok anjọ bwe ta eo iba im ta eo iba ilo etan Jisōs. Amen. Kwe rekōnnaan. Ña rekōnnaan. Eo mej eo aṃ anjọ. Eo mej eo aṃ keinō. Kōm ba koṃ rekōnnaan kōn men kein. Im lo, ij jilkinwōj kalliṃur eo an Jema ioomi. Bwe ilo raan ko ḷọk, Anij ej lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Raan an Joel ear kōnnaan kake. Kōttar eo jikin kweilọk Jerusalem ñan tōre eo kajoor jān lañ ej iṃwe. Rainin, Jisōs ear jerọwiwi, ear kwaḷọk anjọ, jabdewōt armej ej itok ñan e, er anjọ. Kōjro jab bar leḷọk ḷooj. Kōjro ej bwe jeḷā kōn anjọ jān men ko ilo mour in. Ñe Jisōs ear tok kōn jilu men ko. Ḷọk ta ko? Kōnono, katak im kwaḷọk. Ear tok bwe en kōnono kōj jān nañinmej. Ear tok bwe en katak kōj jān naan, kōn naan ko an, im ear tok bwe en kwaḷọk kōn aenōṃṃan. Ej ba koṃ rekōnnaan kōn men kein. Iien arro deḷọñ, ej kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Jino jān Jerusalem, Judia im Samaria, im āne ko rettoḷọk tata ilo laḷ. Ṃajeḷ eo, ej āne ko rettoḷọk tata ilo laḷ. Rainin rej kwaḷọk gospel. Amen. Rainin rej kwaḷọk good news eo Jisōs ej ba, koṃ rekōnnaan kake. Paul ba, koṃ ñan ña. Koṃ ñan ña, eḷaññe ij jab kwaḷọk gospel. Koṃ ñan ña, eḷaññe ij jab kwaḷọk good news in. Koṃ ñan ña, eḷaññe ij jab kōṃṃane ta eo Anij ej ba ñan eō. Kwōmaroñ ṃōk jiroñ ṃōk make. Kwōmaroñ ṃōk jiroñ ṃōk make ba koṃ ñan ña, eḷaññe ij jab roñjake ta eo Jisōs ej ba. Baibōḷ ej jiroñ kōj rainin, lọjilñin in armej reṃoṇ. Lọjilñin in armej rebruṇāne kōnke rej jab kōṇaan roñjake good news eo kōjro ej kwaḷọk kake. Ak jen mour kwō rekōnnaan kake. Wōn ej kijemej kōj jān iọkwe in? Eñin ej jab kijen. Eñin ta in matōrtōr ej jāne. Enaaj kwōle in maroñ bwe en kōttar bwe en joḷọk aō kwaḷọk kōn Jisōs aō. Wōn ej kijemej? Enaaj eṃṃan ke im utiej ke, aolep jikin kein, kajoor ke, aolep men kein. Ej ba wōn ej kijemej? Paul ej ba, ejjeḷọk juon iaan men ko kein enaaj maroñ in kijemej eō jān iọkwe an Anij. Joḷọk ta aolep, ak iọkwe an Anij ej pād wōt. Joḷọk ta ko, ak iọkwe an Anij ej pād wōt. Ak ej armej eo bōktok iọkwe. Ear jeḷā bwe en bōk juon mour in anjọ raan ñan raan. Mour in anjọ awa ñan awa. Lo kōjro ilo side eo an Anij ke ejjab kōjro ri-luuj, kōjro ri-anjọ. Amen. Ij ba jilu men ko Jisōs ear tok kake, nōṃba juon ear kōnono. Bwe en kalikkar ke eo ej mour, ejjab eo nañinmej. Eo nañinmej eo ej itok aer. Enaaj itok ak jeḷā ia eo kwōj jutak ie. Jeḷā wōn kwe ilo Kraist. Jeḷā ke kwe ri-kōnnaan kake. Ri-kōmmiañ bwe en anjọ. Amen. Men eo enaaj arro kōṃṃane bwe ke ren kōnono anjọ. Elukkuun pen an juon armej kōnono anjọ ñe ej juon men eo epen. Amen. Ñe kwōmetak kwōn ba, ij jab metak. Elukkuun metak. Ak Anij ejjab kōṇaan bwe metak ej waḷọk jān lọmọọr bwe kwōn anjọ. Bwe eṃōj ukōte. Paul ej ba, ñe iṃōj ṃōk, ij ba ikajoor. Ñe ij jerata, ij ba ijeraaṃṃan. Naan kein an Paul ej ba, ñe kwōṃōj ṃōk, kwōn ba, ña ri-kajoor. Ebwe ke jatū. Anjọ in ear itok ñan kōjro bwe kōjro en ukok kōḷmānḷọkjeṇ ko raar jān mour in laḷ in ñan mour ippān Anij. Amen. Mour ippān Anij ejjeḷọk liaakḷọk. Eḷap ro raar jojota. Elukkuun eṇeṇe. Ak ke ejako ilo, ejako ilo, ilo naan kwaḷọk ñan kōj. Ilo 8:1 eoon ṇe, ñan 3 eoon, 1 ñan 2 ej ba, innām kiiō ejjeḷọk liaakḷọk ñan ro rej pād ilo Kraist Jisōs. Ro rej liaakḷọk. Paul ej ba ejjeḷọk. Ta ñan ej liaakḷọk ñan mej? Ejjab. Ta ej bōk ej liaakḷọk ñan mej? Ejjab. Ej ba ejjeḷọk liaakḷọk ñan ro rej pād ilo Kraist Jisōs. Bwe kien Jetōb in mour ilo Kraist Jisōs ear kōpeḷḷọk eō jān kien jerọwiwi im mej. Bwe men kein ejjab maroñ in kōṃṃane. Bwe men eo kien ejjab maroñ in kōṃṃane, bwe eṃōj kōn kanniōk, a Anij ke ear jilkintok nejin ilo wāween kanniōk, ejerọwiwi kōn jerọwiwi, ear liaakḷọk jerọwiwi ilo kanniōk. Bwe naan ko ilo kien ko ren jijet bwe kōj eo jej jab etal ekkar ñan kanniōk, ak jej etal ekkar ñan Jetōb. Amen. Kanniōk ej ba, kanniōk ej ba, ejjab, ej metak. Ak Jetōb ejjab metak. Jetōb ejjab jañ. Eo, ri-anjọ. Amen. Bwe ḷọk an ej ba, lañlōñ blessing, jomālpāl ilo būruō. Amen. Ej jomālpāl ilo būruō, bwe aolep raan, aolep awa, aolep second, aolep minute, lañlōñ an Kraist ej jomālpāl ilo būruō, bwe en kwaḷọk. Amen. Ke ewōr anjọ ippa. Ewōr ke ri-anjọ ej ejjab ejjeḷọk. Ewōr ke ri-anjọ ej kwaḷọk ṃōjṇọ ippān, ejjeḷọk. Amen, right? Lale eṃṃan in an Anij. Ejjeḷọk, ejjeḷọk ṃōjṇọ ippān. Bwe kallimjek bwe ke ej awa in. Kwō pād ia? Ia ṇe kwōj pād ie kiiō? Ilo kapijuknen ke kwō ri-ṃōjṇọ? Ak ilo jeḷā ke kwō ri-anjọ? Amen. Kile ri-anjọ ilo añin. Amen. Wōr. Ak ejjeḷọk ri-anjọ ilo añin. Amen. Eḷap jidik kabbokbok ñan Jisōs. Ejjab kōjak, ejjab innọk men kein ij kōnono kake. Jej kōnono kōn juon Anij eo emour. Anij eo ejjeḷọk kōntōñe ippān. Ejjeḷọk āinwōt ñe. Wōn ḷọk āinwōt ñe. Āinwōt eñeañ ilo mour. Ta eo kwōj ba? Ij ba, jabdewōt men eo kwōj kwaḷọk jān lọñiṃ, aṃ. Kwō ba iṃōjṇọ, okay, kōṇaan ṃōjṇọ. Kwō ba ikajoor, ilo ippān kajoor eo. King David ear tariṇae, ro raar tariṇae, raar tariṇae. Bwijin naan in. Bwe riiti Kalliṃur Ṃokta ilo David ear ain bwijin booḷ eo. Naan in rej justify ṇa aer tariṇae. Ke raar itok ñan jāān eo Anij ej pād ie. Im lo er, raar kajoor, raar ṃanṃan. Bwe rej tariṇae juon eṃṃaan. Jān zero ñan champion. Amen. Ebwe kōjro jān zero ñan champion. Amen. Ñe emetak ba, metak, kwōj ta jenaaj. Ilo ej aō jenaaj. Ej jenaaj in alwōj metak, metak ba. Ilo lale in metak. Ña jar ñan ro ioon metak. Ña ej joñan wōn. Joñan aō metak. Ij ba ro lale in. Ilukkuun metak. Bōk metak in jān eō. Ijaje ta iar kōnono wōt ke Irooj enaaj maroñ in roñjake. Ij ba men eo kōjeañ nañin kōn pād ie. Ñe jenañin ej ba kōn nañin. Ij ba nañin kōnono. Kab koṃ ba, ña ikajoor. Ilo etan Jisōs. Ñe kwōjeḷā ba, ña ri jeraaṃṃan. Bwe aō Anij ej kōrā, Anij ej kōrā ṃweiie im aiboojoj ilo Kraist Jisōs. Kūrtok men eo ej pād bwe en pād. Kaṃṃoolol Anij wōn, ri jaje, eḷap aer bōk shoulder. Bwe ikōṇaan juon aer shoulder. Aer bōk. $500 juon aer bōk. Kwō ba shoulder, kwō ba pād in 1000 jiṃa. Kiiō jimattan, kwō jimattan. Iar lo jar bwe ro juon aer bōk. Ña, ie wōj aer bōk. Lukkuun ṃool bwe ewōr. Ij jab ej pād eo ear kōjjeḷā ilo juon taḷmōn ba, eo ear kōjjeḷā ilo ṃōn council eo, aikuj ilo taḷmōn ilo ṃōn council. Iar lōñ roñjake taḷmōn. Eṃṃan. Hello. Rūkaki, 3000 ij jilkinwōj kein aṃ mour bwe leḷọk iaḷ. Ṃōk kar ilo bank im kar 500 im 500 taḷa ilo account in an local government an ilo. Bwe ña kar kōrā juon aer bōk. Zero je, ilo an ṃōn zero. Ej joñan Anij eṃṃan kwaḷọk e ñan kōj, bwe jen kwaḷọk kake e. Ej ba koṃ ri kōnnaan in men kein. Amen. Ej ba men kein, koṃ ro ami ro je, koṃ ro bwe, ba bwe zero. Anij bwijin. Amen. Kwōjeḷā zero. Ak kwaḷọk ippān Anij bwijin. Armej ro rej roñjake ba bwe, tōre ba, ar jemen eo, Anij ekōn ro letok. Ak ij bōk ren ṃool ilo Outer Heaven. Kōkar kalikar kwe, nejin Anij āinwōt. Amen. Ejjeḷọk jikin aṃ bōk waini, ejjeḷọk jikin aṃ bōk mour. Ijo me Anij ej jiroñ kwe ñane, ejjab ṃōñ, ejjab jikūṃ. Ej kwaḷọk e ilo ad kwaḷọk kōn e. Ej juon Anij eṃṃan, elukkuun ḷap. Imaroñ ṃōn ko, imaroñ kwaḷọk men ko. Kōn ḷap in an Anij eṃṃan in an, bwijin, bwijin an men eṃṃan in kwaḷọk e. Ak kōj armej jibukōt ñan kwaḷọk kōn Jisōs. Jepād ilo jāān eo an ro ri kaḷoor. Ña kiil aorōk ñan ṃōk bwe ren jar ri-Europe. Jepād ijeṇ. Amen. Ke āinwōt ṃōttan ej bōk mejatoto an Magdalene Mary. Raar lewōj lewōj eo im jino kwaḷọk ke Jisōs ej ba, koṃeañ rekkaḷọk kake, rekōnnaan kake. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Juon iaan kọjpeḷ ej ba, jab tōpar Jisōs ej tōpar Jisōs. Bwe kōrā ro raar tōpar, enjeḷ eo ba ñan er ba, jab, ejako Jisōs, ejako ippān ro rej. Raar kōtmān ro rej tōpar Jisōs ippān ro rej. Ak raar etal, ejako Jisōs. Ejako ānbwin eo. Āindein āin juon im jeḷọk ije. Ña ij tōmak. Ilo bok in Tessalonika 5 kōjkan, ilo raan eo ilo tata, ilo bōk kōn bwilōñ, jenaaj āin juon. Ejjab pād āindein bōlen im kanniōk, ak āin juon. Āinwōt Jisōs ear jeḷọk ije. Ejako kanniōk eo. Juon ear ba ñan eō ba, ḷọk itok ñe, itok Jisōs wanlōñḷọk, ak kanniōk, iba āindein juon. Ak kanniōk eo ḷọk ḷea, ke ejako, ilo lañ ejjab jikin kanniōk, ḷọk ḷea ḷọk, wōn ear kōṃṃan kanniōk? Wōn ear kōṃṃan armej? Im armej ear ba, Anij, ear bōk ia kanniōk? Ke ej pād lañ. Ear kōṃṃan. Amen. Ej barāinwōt āin juon. Ilo tōre eo Jisōs ej itok bōk laḷ ro doon, ke eo ej bōk, ilo bōk kōn bwilōñ, ilo tōre eo Jisōs enaaj jañ, bwe ke ro raar kōnnaan kake, ke ro raar kwaḷọk kake, ke ro raar kwaḷọk kōn anjọ, ej ba ña ij bōk eo ñan ippaṃ. Amen. Eṃṃan armej eo ej ba, jete ear jañin kiiō. Jete ear ba, armej eo ej jañin kiiō. Eñin ippa, eñin ippa. Jisōs ippa, eñin ippa. Iar loe, ilo 1989, ilo January, ilo December 31 raan, lukkuun boñ in 31 raan, iar lo Jisōs. Amen. Jān tōre eo iar lo Jisōs ñan rainin, ij pād wōt jutak ippān, ej kōnnaan kake. Ej ba koṃ ri-kōnnaan. Ak jeḷā ro, ro tōpar ruo jidik im kwaḷọk kōn Jisōs. Brother, ña ṃōk Kraist, ña ṃōk jar. Āindein ñe ij juon armej. Ña, iọkwe. Etaṃ, kwōj ia, Likiep, Wōnje, Epoon, Aeṃḷọk. O, eṃṃan, ak kiiō iar ṃōk jar. Kwōj ke jar, kwō aer ña jar, iar ṃōk jar, eṃṃan, wōnṃaanḷọk im kate eok iien ṃōk jar. Ejjab aō kāālōt eok ñan, Anij ear kāālōt eok ñan. Juon rōñōl jidik ej ba, ej ba, wōn, wōn. Kwōmaroñ ke ṃōttan jar ej kōnono mejro. Ij ña ejjab keememej. Ña kar, o, iọkwe, iọkwe. Ña ṃōk jar, ña juon rōñōl ilo juon iaan ṃōk jar. Kwōj rōñōl, eṃṃan, kate eok. Kate eok bwe Anij ear kāālōt eok im likūt eok ñan. Ñe kwōroñ juon naan, jab roñjake naan. Naan kaṃōjṇọ. Kate eok kwaḷọk kōn Jisōs. Iar ba, ñan ba, jerbal in an Anij ejjab kabuñ. Anij ear likūt eok ñan eñin, bwe kwōn kwaḷọk kōn e. Lale kwaar reilik im diwōj jān kabuñ ñan kabuñ. Bwe kwōnaaj erom juon ri-luj, ak kwōn dāpiji e wiin, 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 wiin. Anjọ, anjọ, raan eo. Hallelujah. Amen. Ekwe jenaaj bōjrak. Reiwōj ñan tōrein rej ba, kwōn jitak im ej ba, kwe ri-anjọ. Amen. Kwōn jitak im ba, brother, sister, reiḷọk, reiḷọk, kallimjek, kwe ri-anjọ. Amen. Amen. Ak ej ba, kwe ri-luj, kwe ri-luj. Kwōjab roñjake. Ejjab arro. Ejjab arro luj, arro anjọ. Amen. Jān an ippān anjọ ej anjọ rainin ej ilo ad jutak ippān doon. Hallelujah. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Nōbar Anij, nōbar Anij. Nōbar Anij, kwōjarjar in. Karōk e, brand eo an. Amen. Ettōr ḷọk ñan leḷọk kōjeraaṃṃan jijet. Inaaj bōk mejeḷ eo in joñan in kabuñ in, im wōnṃaanḷọk kake, eṃōj jar kake. Hallelujah. Ekwe bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Anij kōn naan eo. Kōj ruin, kōj ruin. Ekwe. Music eo ej juon armej. Ak kōṃṃan juon special ilo offering. Koba rūtto. Ewōr jān kōrā rein jinen, ewōr jān rūkaki rein. Im jouj im jab etal ñan ṃōko. Pād wōt, juon in eḷap ṃōn. Jouj im celebrate āinwōt an Jisōs, kab celebrate eo an.